almost the Liam Morashte, le Tarlach Macan me. The Liam Morashte nach Tassa unridere, ag marcioch dit ser de chapel waan. Peruk ar de chaun is clíu de grijmse, ag tasbaint bellach na boine de chach. Is trúg an mé me frottastónach, gung lacking se part I bereid an 12th. Merige a amper agam stú féinir, drumme á chenem agam go neamh valv. Nach mór an Thomas a tugtar ditse, I measc na muinte de dílis don goráin, mar fuiris an bua hemas stúrtach, churis an roiger is kicker a háin. Nach snaste I bhí an locht na Blackmen, baul dubbe is session a mariad. Lávan I bána a amper a gachtaine, láv dearag olle a ratach faoin green. Nach bra an áráid ag an ardwaster, na banní práis agus iardag marshal. Nar bra lam a ladar a chur is dachán, agus mómós féin a churfaid de ráid. Is trú nach munim na haglis na héireann, gan presbyterach anam go fiú, ach pápis de manathe de Jacobítach, an draum nach bhfuil uho ach a rebelliún. Ach mis sé rálat a Liam Morashte, seo mar a bhí fedi gailach a riamh, ag mala locht na láve in óachtar, ach óán ag súil le fáilte chun tí. Chamador dáanta ag mala na normanach, bhil siad stúrtaigh na halban lo. Is cumar an muna bhfuil anadach olnach. Jóir de gáin ach bí flóiseach go fáil.